Kita tahu bahwa ekonomi kita itu bergantung pada sektor konsumsi, ya kan? 55% ya kontribusi untuk perekonomian kita itu dari sektor konsumsi. Ya, thanks to digital economy, thanks to startup, thanks to e-commerce dan segala macam, itu bisa membantu pertumbuhan ekonomi kita, ya. Nah, lalu yang kedua terkait dengan investasi. Investasi itu kontribusinya juga cukup besar. Saya dapat data ini, ya memang sekitar 30%. Jadi 55% itu dari konsumsi, 30-an% itu dari investasi. So, kita sudah tahu sebenarnya formulanya bagaimana cara meningkatkan ekonomi kita kalau dari sisi pengeluaran. Menurut saya perlu diperhatikan hari ini dalam konteks sinergitas yang sudah bagus itu, di mana membangun iklim kondusif itu saya kira tidak hanya untuk investor, tapi juga untuk pelaku usaha-usaha mikro kecil, lebih lagi koperasi. Nah, misalkan begini, insentif pajak oke, itu suatu yang luar biasa, tapi itu saja tidak cukup. Bahwa hari ini kadang-kadang bicara soal kemudahan, bicara soal cut off perizinan kan gitu. Tapi ada sisi lain yang belum kenyamanan. Terkadang itu beres, ini beres, tapi nggak nyaman, kenapa diganggu terus gitu. Berikan ruang-ruang kemandirian bagi para pelaku mikro untuk mereka. Misalkan begini, ini banyak kasus Pak, koperasi perumahan baru pembebasan lahan mau bikin pondasi itu sudah dipajakin Pak. Beli material sudah kena pajak lagi Pak. Begitu mau jual kena lagi pajak. Jadi itu kemudian kan jadi memang menakutkan lah. Pelaku usaha mikro pun begitu. Mereka untuk bikin dari siklus dari mikro ke kecil, dari 50 ke 500 juta, mau naikkan scaling begitu kan babak belur. Narik napasnya gitu. Kenapa? Karena begitu bukan hanya dari aspek itu. Untuk ngurus izinnya saja. Kalau yang selama ini bypass dikasih, ada privilege dari mana? Yang nggak ada privilege-nya itu. Mereka harus ngurus pulang pergi ke notaris, bayarnya sekian, harus ada di bank deposit sekian. Angkanya akhirnya habis, itu modal kerjanya untuk ngurus izin bolak-balik. Harusnya namanya pemberdayaan yang kaum tadi UMKM ketika datang bukan dalam posisi minta cari. Saya datang karena saya punya sesuatu dan saya mau kerja. Itu yang harus difasilitasi oleh pemerintah. Kami memang nggak punya modal, tapi memang punya kelebihan. Ini yang akan kita dorong dari berbagai. Orang kalau mau investasi ke Indonesia, ngurus dari mulai BKPM sampai aturan yang paling kecil di level desa, itu melibatkan 400 perizinan. Pusing mikirnya itu. Setelah dapat izin investasi dari BKPM, mana yang negatif, mana yang boleh masuk, itu ngurus ke bawahnya luar biasa ribetnya dan nggak dipandu. Mereka sudah mengurus sendiri. Itu problem besar. Nah ini saya lagi mikir gimana caranya duduk bareng, akur bareng, menghilangkan ego. Satu, kementerian terkait, kementerian prinsipil. Yang kedua adalah kementerian industri. Yang ketiga kementerian perdagangan. Tiga ini ribut dulu kerjanya, ya kan? Balapan. Kata pengusaha, ya udah acuannya ke Menteri Perindustrian. Ujung-ujungnya bertemu data di Kementerian Perdagangan beda-beda data. Nah, contoh misalkan, ya macam-macam lah. Kayak garam itu kementerian sektoralnya adalah Kementerian Kelautan Perikanan. Jadi pengusaha besar berpacu pada Kementerian Perindustrian. Ketemu di Kementerian Perdagangan. Soal beda-beda nyusun neraca. Nah, itu. Kemudian kaitan dengan anak muda adalah, tadi saya bilang, yang kita pandang KNP 1, ini kita tahu sedang berubah pesat. Hanya memang kita sayangkan perubahan ini kemudian tidak didukung oleh semua komponen. Kenapa? Ada faktor-faktor politik yang selalu menjadi penghambat tengah jalan. Yang kita sebenarnya selalu mundur ke belakang, ya kalau di Eropa mungkin abad pertengahan ya. Soal isu agama muncullah, soal apa muncullah. Bikin capek kita ini kadang-kadang. Harusnya kita sudah melakukan lompatan-lompatan. Mungkin kira-kira kalau zaman Pak Harto ini kan sudah zaman era tinggal landas. Rupanya kita kembali ke landasan yang tertinggal. Lenceng dong.
Bukan daerah tinggal landas yang tertinggal, ini yang repot. Kita kembali lagi ribut soal agama, soal apa segala macam. Yang itu kalau di barat abad pertengahan konfliknya. Jadi anak-anak muda kita ini, ya ini mesti, ini juga ada sinkronnya dengan kementerian, Kementerian Kominfo ya sebenarnya. Soal bagaimana mengatur, mengelola, membatasi yang namanya medsos. Nah inilah tantangan-tantangan yang dihadapi kita anak-anak muda. Kita sadar bahwa ini harus berjalan terus, infrastruktur jalan terus. Saya kira 2 tagline bahwa kemarin membangun Indonesia dari pinggiran sudah betul, sekarang SDM sudah betul. Nah, tinggal bagaimana dua visi besar ini itu inland ke bawah, termasuk simplifikasi aturan, skema kerja, antar kementerian ego dan sebagainya. KNPI, KNPI,